muchachos. Ay. Un animal. O sea... Entonces está bien. También es una fruta. Ok, Gene, no te preocupes. Muy triste, pero sobrevivió, ¿sabes? ¿Nos? Y medio. Perdón, chicos. Ala, soy... ¿Por qué lloras? ¿Te dejó tu novio? No. Así que no sé. Nunca más me compro papelitos, sí o sí. No, esto es asqueroso. ¡Ay! ¡Suénate la nariz! ¡Ay, no es que vas! A ver. Espérate. LOL. ¡Censura! ¡Censura! Ay, qué guarra soy sonándome los mocos en un vídeo, tío. Vale, son Killer.